Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Bilgilendirme Programı kapsamında Hatay Gönüllüleri Konsey Derneği üyeleri ile bir araya geldi. Hatay Gönüllüler Derneği ev sahipliğinde gerçekleşen buluşmada Başkan Kimyeci'nin yanı sıra daire müdürleri ve dernek üyeleri katılım gösterdi. 16 Nisan'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bir referanduma gidilecek, halk oylamasına gidilecek. Bu halk oylamasında özellikle başbakanlık sistemi artık 2019 yılından itibaren iptal olacak. Bu halk oylamasında sadece Cumhurbaşkanı sisteme, yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemine ilişkin 18 maddelik bir anayasa değişikliği öngörüsü halkımızın takdirine sunulacak. Burada evet ya da hayır demiş olacağız. Bizim değerlendirmemiz, geçmişte siz kıymetli büyüklerimizin tespit ettiği gibi koalisyonlarla ülke olarak çok çektik. Bu yeni yasayla artık koalisyon dönemi bitmiş olacak. Kim gelirse milletimizin %50+1 yani çoğunluğunun arzu ettiği bir yapı ya da bir kişi Cumhurbaşkanı seçilebilecek. Bu ne demek? Artık agresiflikten uzak, dediğim dedik, öpüldüğüm dedik mantığı bir kenarda uzlaşır. Milletimizin ortak değerleriyle, milletimizin inançlarıyla, yaşam kültürüyle, hayata bakışıyla mütenasip, aynı tabanda olacak bir bakışın hakim olduğu, daha yumuşak, daha sıcak bir kucaklamayla ülkemizin yönetiminin mümkün olacağı kişi artık Cumhurbaşkanı seçilebilecek ve böylece ortak değerlerin daha öne çıktığı ve kuvvetli bir şekilde hükümet edebildiği, yani devlet yatırımlarının yapılmasının artık bir elden süratle planlanıp hayata geçirilebildiği bir sistem mümkün olmuş olacak. Böyle Başbakan ve Cumhurbaşkanı mevcut bugünkü sistemde belki aynı tabandan olduğu için Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakan hiç birbirlerini kırmıyor. Uyum içerisinde istişareleri götürüyorlar, yapıyorlar. Sürekli istikrarlı bir şekilde yukarıya doğru ülkemiz gelişsin istiyoruz. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bildiğiniz gibi 1920'de devletimizi kurdu. Ve ardından 1923'te de yönetim şeklinin cumhuriyet olduğunu ilan etti. Vatanın bölünmez bütünlüğünün esas olduğunu ve anayasamızda belirtildiği gibi ilk 4 maddenin değişmeyeceği hüküm altına alındı. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Türk milleti olarak bizlere bir öğütü vardı. Muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma ülküsü ve hedefi. Biz bu hedefe bağlı bir şekilde gayret ettik ve onun talimatlarıyla Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında 2023'te Türkiye'miz dünyanın en güçlü ilk 10 ülkesi içinde yer alsın. İhracatı 500 milyar dolar seviyesine ulaşsın. Turizmde 50 milyar dolar bir gelir olsun sadece. Kişi başı ortalama asgari 25 bin dolar seviyesine gelen bir Türkiye olsun. Bu konuda tarımda, sanayide, eğitimde, sağlıkta, turizmde, hayatın her alanında esnafımız için, memurumuz için yaşam kalitemiz 6 kat, 7 kat yukarıya doğru çıktı. Şu anda 2002'de dünyanın en gelişmiş 26. ülkesiydik. Bugün 16. ülkesiyiz. Ama bu yetmez. 2023'te 10. ülke olalım. 2053'te, 2071'de de ülke devlet olarak hedeflerimiz var. Dünyanın lider ülkesi olalım. Biz ve bizden önceki nesiller sıkıntı çekti, bizden sonrakiler çekmesin diye bir sistem inşa edelim. Bu sistem kişiye endeksli olmasın. Kim gelirse gelsin, milletimizin müşterekiyle, yani yarıdan bir fazlasının arzusu demokrasinin temelini oluşturuyor. Bu temelle milletin değerleriyle kucaklaşan bir yapı inşa olsun istiyoruz. Bu bağlamda sizlerin özellikle bu güzelliklerin devam edebilmesi konusunda
katkı ve desteklerinizi milletimiz olarak, milletimiz adına istirhamda bulunuyoruz. Evet desteğinizi bu manada biz önemsiyoruz. Hayır diyen büyüklerimize, kardeşlerime, onlara da saygı duyuyorum. Sadece evetten bizim bakışımızın ne olduğunu arz etmek istedim, idealler manasında. 2019'da da nasip olur bu milletimizin olumuyla geçerse bu defa artık Başbakan 2019'da olmayacak, Cumhurbaşkanı seçilecek, gelen milletin oyuna gelmiş olacak, ekibini kendisi kuracak, ekibi de kendisiyle gelip kendisiyle gidecek. Yeni gelen kendi ekibini kuracak. Dolayısıyla bürokraside bir böyle çivi kalacak bir demir gibi kimse kendini görmemeli. Sadece milletine hizmet edenler kalabilmeli. Etmeyenler, geriye doğru götürenler gitmeli diye değerlendiriyoruz. Milletvekilleri de 2019'da seçilirken milletimiz kimi istiyorsa ona oy verecek, 2 sandık gelecek. Milletin istediği ondan sonra vekiller seçilecek. Bugün 550 vekilimiz var. Nasip olur onay verilirse 2019'da 600 tane milletvekili seçilecek. Sonuç itibariyle burada da bir müşterek kararla ülke için kanunlar çıkartılacak. Başka tayin, terfi, atama ve benzeri hizmete ilişkin konuları milletvekilleri takip etmeyecek. Onlar sadece milletimizin ihtiyaç duyduğu kanun ve yasaları çıkaracak. Onunla görevleri sınırlı. Ve sürekli Cumhurbaşkanı'nın ve ekibinin denetleme yetkisine sahip olacak. Şu anda Cumhurbaşkanı bildiğiniz gibi herhangi bir denetime tabi değil, yasal olarak yargılanması teknik olarak mümkün değil. Vatana ihanet suçu diye bir suç var ama kanunlar kapsamında o suç da iptal edildi. Yani onu oluşturan suç. Dolayısıyla bugün için Cumhurbaşkanı denetlenemiyor. Oysa ki bu sistemde Cumhurbaşkanı denetlenebilir bir duruma geliyor. Aynı zamanda ve burada milletvekilleri varsa bir eksik gedik her an gereklerini Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde aldığı kararla onun yargılama sürecini açmış oluyor. Bunun dışında yeni sistemde milletimiz uygun görürse Cumhurbaşkanı artık ölene kadar ben adayım demeyecek, diyemeyecek, en fazla 2 dönem Cumhurbaşkanı olarak ülkesine hizmet edebilecek. Onun altını ben çizmek istedim. Dua ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.